cas ua thiab kuv yuav qhia siv li cas ua na. Tus no, tus no tus tshuaj uas mob hnyuv kawg na, lus Hmoob mas tias mob hnyuv kawg no na, tiam sis lus Nyab Laj lus tias mob daim tsag. Tus no mas muab coj ua xyov qe noj na. Zoo no, tus no ces nws zoo ob peb yam tag nrho na. Nws zoo rau mob plawv thiab, koj lub plawv dhia tsis zoo thiab nyob nyob nws ces cauj cauj ceev ceev ib yam li lus Nyab Laj no ces tias cao huyết áp no. Tiam sis mas yog lus Hmoob ces lub plawv dhia tsis tu zoo na. Muab tus no coj ua xyaw qe noj na, muab rho kiag coj los ua xyaw qe noj, txhob muab ua siav siav na, muab ua siav siav ces tsis zoo na. Txeev muab coj los rho kiag lub hauv paus coj los ua na, tsoo kiag mos mos li, txhoob kiag mos mos, xyaw kiag lub qe coj los ncuj kom lub qe siav siav ces cia li noj xwb na. Noj li peb lub txog tsib lub xwb ces yeej zoo na na. Kuv twb qhia thiab muab rau ntau tus noj zoo kawg na. Tsoom phooj ywg, yog leej twg ho tau pom thiab ho tau cov tau paub ntawm no ces kuv txhob xav li cas, tiam sis kuv muab qho no ntau tus zoo los lawm tau yog tib tug tshuaj no xwb na. Cov mob hnyuv kawg mas yog tus no na. Kuv ho yuav ua ntej no kuv lub vaj no mas muaj ntau tsav ntau yam tshuaj kawg. Cov no tsis yog fab na, tej no puav leej yog tshuaj kawg tshuaj nkaus xwb na. Tshuaj nkaus xwb. Mus rau pem puav leej yog tshuaj nkaus xwb. Cov phooj ywg, kuv yuav los qhia ib tug tshuaj, tus no ces ntau tus twb muab tham qhia lawm tiam sis kuv los tham qhia rau peb cov Hmoob mob tus mob uas xab ne, mob o, lub raum thiab ob lub raum tsis muaj zog lawm ces cia li o thoob plaws ib ce lub ntsej muag tej cia li muaj dej na. Mas tus no mas muab tus txaij txaij no na, muab tus no, tus no mas peb hu ua raws txaij no, raws txaij no, muab coj los tsoo kiag mos mos li ces cia li muab ua dej tsawg tsawg xwb ces cia li muab ntxuav ces ntxuav li peb ziag plaub ziag, peb hmo txog plaub hmo xwb ces yeej nqeg ntag na. Tsoom kwv tij phooj ywg, tus no mas yog ib tug tshuaj nws zoo ob peb yam, nab tom kuj zoo, kub hnyiab los kuj zoo na. Muab tham qhia rau peb ib tsoom phooj ywg siv tau paub, leej twg ho tau paub no los coj mus siv na. No puav leej yog tshuaj tag nrho siv na. Tsob no ces kuv tham li no na, tsob no ces yog ib tsob tshuaj kem cawv, tshuaj kem cawv tsob no na. Tsob no mas cov txiv neej tim ib peb cov txiv neej uas sij hawm haus cawv mob mob plab cawv, cov no mas lub plab kem cawv noj tsis tau yam twg no los ho muab txeev li no rho kiag lub hauv paus thiab cov nplooj coj mus thaub haus xwb ces yeej zoo li na. Cov no mas zoo nkaus li nplooj ntse ntsuab tiam sis mas nws tsis yog na. Kuv muab thaij ze ze rau nej saib. Cov no mas loj tag nrho kuj tsuas luaj li no xwb os. Cov no mas nws yog nplooj ntse nyeg no na. Nej ho sawv daws tau pom no los ho sib coj coj qhia, ib tug ho qhia ib tug ho coj mus siv na cov phooj ywg. Coj nej los saib li no xwb. Saib leej twg ho xav paub tus tshuaj dab tsi thiab mob yam twg no los ho tiv tam tau rau kuv, es kuv yuav coj qhia nej sawv daws ua si lawm. Tshuav ib tsob ntsuag tshuaj liab liab nyob puag tom no thiab, tsob no zoo heev na. Tab sis kuv yuav tsis mus thaij ze ze, saib leej twg paub li cas thiab xav mloog txog tus tshuaj dab tsi no los ho hais qhia kuv, kuv coj peb sawv daws mus qhia sib cog kawm kom sib pab lawm yav tom ntej na. Thaum kawg no thov ua tsaug ntau rau sawv daws. Leej twg ho tau pom kuv qhov qhia, clip video uas qhia tshuaj no los ho pab subscribe thiab pab nias đăng ký rau kuv thiab na. Sib ntsib no xwb, ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg na.